Aprangsi Karbi Defense Officer YouTube channel hin pen nangli tumphan kachuro mate kardau na pajir iglo pini ilitu labangsu video long chethandang lo nang labang ke CISF afuthak nangli jong si CISF along claim dunji mate CISF along ke claim ji ning hang tik protangte labangsu video langlo protangte nangli ajat ason sitabe chini lapo mate kupi koson ke claim pen si CISF along kachepalong dun logjima labangso video langlo protangte nangli ang ton pen chini iglapo tangte video pangcheng che aprang nili nangli tumaphan chuning rilo nangli jongsi nili channel along aki milang protangte nangli nili YouTube channel subscribe dam ikha lapente nangli jirpi atum phansitame share dam ikha tangte don marli atum video bangle pangcheng ponthulu nang Kechengsi nangli jongsi CISF along jogdunji mate CISF along claim dunji protangte arta bangke kenangsot arta bangke 18 to 23 years lapente ST tumaphana bangke 5 years relaxation do tangte 18 to 28 years laso angbong penangli CISF along interview pidun longlo lapente minimum education abangke 10 pass abangke compulsory lo lapente nangli jongsi CISF along jok dunji mate claim dunji polotangte documents ko pipilo kinangji documents kinangji labangke kecheng silo 10 pass documents lapente domicile mate PRC certificate lapente Aadhaar card lapente PAN card lapente central caste certificate lapente age proof afana bangke nangli la metric along admit card sitame chok lapente relaxation certificate la ilitum ST tumafan bangke height chest along relaxation long la sinangli relaxation certificate sitame cheponangji lapente nangli kenang sot lo mate NCC ke do tum lapente sports certificate ke do tum nangli jongsi NCC certificate do mate sports certificate do pultangte nangli labangso documents pen sitame extra marks longpo tangte langdam sinang selection process abangke kechengsi computer based test dopo lapente next abangke PST PET dopo lapente next abangke medical and documents verification tangte computer exam mate computer based test along kupipia subject si ke charli nangji protangte kechengsi general intelligence and reasoning lapente next subject abangke general knowledge and general awareness lapente next subject abangke elementary mathematics lapente next subject abangke Hindi and English la sonnia subject penangli isi ma isi a subject abang chongwai nangpo lapente langdam sinang next abangke PST along abangke height lapente chest lahai sinang langpo height lo minimum kenangji male candidate atuma phana bangke 170 cm lapente female atuma phana bangke 157 cm lapente north eastern candidate atuma phana bangke male candidate 157 cm lapente female candidate atuma phana bangke 147 cm next abang langdam sinang chest abangke only for male candidate 80 cm plus 5 cm lapente north eastern candidate atuma phana bangke 77 cm donangji lapente ke pangkang pena bangke 5 cm donangji tangte next event abang langdam sinang PET for male candidate la male candidate atuma phana bangke running along abangke 5 km running dopo 24 minute angbong penangli qualify unangpo la 5 km running along nangli 24 minute angbong pen patang deadlo pulutangte ajat event ta velo lapente ajat marks ta velo just only qualify lapente PET along female candidate atuma phana bangke 1.6 km mate 1600 meter running race dopo 8 minute 30 second angbong pen patang unangpo jongsi nangli 8 minute 30 second angbong pen jongsi 1 second sitame nangli abcz pulutangte nangli fail igdet po tangte next abangke
Medicare along si nangli documents verification sitami dopo tangte langdam sinang nangli jongsi physical Medicare lapente computer exam undundet lo pro tangte lasoang bong pensi nangli fan final merit list along abangke amen paklang pon ipo nangli la computer exam along ko ona marksi kache palong ma lasoang bong pensi final merit list along sitame amen paklang pon ipo tangte langdam sinang General Intelligence and Reasoning laso subject along abangke 40 marks dopo lapente General Knowledge and General Awareness laso subject long sitame 40 marks dopo lapente Elementary Mathematics laso subject long sitame 40 marks dopo lapente Hindi and English laso subject long sitame 40 marks dopo total 160 marks 160 marks ang bong penangli ko an marks si kachipalong unma laso ang bong pensi nangli fan final merit list long amen paklang pon ipo tangte don marli tum nili nangli tuma fan la CISF along ke claim dunjia fan mate CISF along interview kipi dunjia fan ang ton pen ke cheng pen ke jut nangli tum fan than pachini ik etlo kupipia document si ke nangjima height kon si nangjima chest kon si nangjima running kon kilometer si doma lapente documents PPC nangjima ang ton penangli tumpan labang so video long than pachini iketlo lapente nangli tumpan nili puthot chuning rile thotlo nangli jongsi nili YouTube channel long aki milang mate defense video kelang verji podangte nili YouTube channel long subscribe dam iktha tangte don marli etum dome thakme kardom karbi anglong